Hanesan ona tradisaun kada tinan molok tama ba loron finadu, komunidade sira sempre bá hamoos rate ba membru família ne'ebé liu ona ba mundu seluk. Kinta-feira ne'e iha semitériu Bikusi Dili dadeer kuaze tuku 8 ou tuku 9 de'it, semitériu laran rame loos, ida-idak bá hamoos rate ba membru família ne'ebé mate ona. Balun pinta foun matebian nia rate, balun fali fase halo moos rate, nu'udar sinál hatudu domin ba malu, mezmu fizikamente la haree malu ona. Surli Faria konsidera finadu hanesan loron espesiál ba matebian sira, hodi memória hikas katak, uluk sira mós moris hanesan ho ita, só ke Maromak bolu uluk ona sira. Portantu, Surli rasik lakon hotu aman, nune'e liuhusi loron finadu bele relembra sira-nia hamutuk, uluk bainhira sei moris. Loron finadu hanesan loron ida ne'ebé espesiál ba matebian sira hotu. Ne'ebé liuliu iha 2 de novembru ida-ne'e, ita hatene katak nu'udar ita ema moris, bainhira ema ne'ebé maka husik ona ita, pasti sira só fó de'it istória ba ita. Entaun atu memória fila fali sira-nia istória sira-ne'e, ita só bele mai fatin ida-ne'e. Iha ida tan nu'udar oan, buat ne'ebé maka hanesan durante ne'e ita seidauk bele halo ba ita-nia inan-aman, liuliu ba aman ne'ebé maka husik ona ami. Ohin loron ida-ne'e, maske boot-boot ne'ebé maka ami labele entrega, no labele fó, husi servisu ne'ebé maka ita iha ne'e ita labele fó ba sira. Maibé, iha loron ida ohin ne'e ita fó netik ita-nia tempu, no ita-nia domin, atu mai moos netik rate ne'ebé maka agora daudaun sira-nian ba. Tanba rate ida-ne'e mak sai hanesan sira-nia uma, no maun ida ba sira hotu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.